Co? Holki, na mnie na klatce robicie! No co ile teraz ryba? Idę na picie! Hej, co ty teraz robisz? Co? Ja na picie! Na picie! Że nie możemy na pater. Powiedz mi, a ona to na mi... Hej, ty wiecie! Co? Hej, ale wypiekli! Hej, tady co jako, tady co? A ty co? Dawaj, Nahraj mi to! Ty pičo, nahraj! Co pičo? Hej! Přidala! Pičo, jak to teď žad? Pičo, co je tady, co je? Ty pust tam tu pustičku, pičo! Dej tam tu pustičku! Nahraj! Chodź,
kurwa, na, masz, masz. Masz, bo... No, chyba! Ej, ostrzeliłem, a umiem... Ja cię ostrzeliłem! Pisze, że chyba kurczele! Mamy cele na picie! Wyczytnika! Łukasz! Ale to co? Podziga! To co? Gdzie ty picie tej czerpą? Po pasku! A ty co? Umieraczku! Wczoraj nocy zaspała, wieczór mi się kupała. Jaj, Krysia! Jaj! Ja muszę sobie lać. Ja myślę, że muchla, hej, już to na hodno swój. Szopa na hodno! A szopa na hodno! Doczła już chodziło, i to jest szopa na hodno. Hej, mnie go kurwa! Ty kamery!